Когда побежали? Вчера мы по ним уебали, когда они да? пробегали, вот съебали. Ты последний бежал? Beginilah ekspresi prajurit infanteri angkatan bersenjata Ukraina yang berhasil diamankan kelompok militer Rusia. Momen tersebut direkam dengan jelas dalam sebuah video yang beredar di aplikasi perpesanan Telegram pada Senin 19 Februari 2024. Dalam video tersebut merekam detik-detik penangkapan pasukan Zelensky di arah Avdiivka oleh tentara Brigade ke-74 Rusia. Tampak jelas bagaimana seorang prajurit Ukraina yang pasrah saat diinterogasi. Diketahui operasi penangkapan pasukan Zelensky tersebut dilakukan terhadap prajurit Ukraina yang tidak sempat melarikan diri dari Avdiivka. Hal ini menambah bukti kuat bahwa tentara Rusia memang sedang melakukan penyisiran penuh di Avdiivka. Tidak diketahui bagaimana nasib tentara Ukraina tersebut selanjutnya. Hingga video ini beredar, beragam respon dituliskan warganet. Ну что расскажешь? Сними изоленту, а наушники я себе заберу. Что у тебя есть там еще? Ничего нету, все, стоять. Телефон где твой? Рация где твоя? А как? Не шевелись, лишнее движение. Нормально. Без лишнего. Тихо. Не это. Спокойно. Старший кто был? Держите. Все. Так, где он? Не знаю, у меня глаза, ребята побежали, а я... Нету. Когда побежали? Вчера мы по ним уебали, когда они да? пробегали, вот съебали. Ты последний бежал? Да, у меня глаза, я ничего не вижу. Все понятно. Это я кричал, вон он находится. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.